Candu poniant custas cantzonis de cussu periodu circant totus. Cumpara ca ddi fiat cuddu Efisiu Farci chi fut cussus pastores totu unu coili in su monte, cussu ddu sciat unu pagu. Cesare, ma deu mancu dd'ia ddu intendia ca cantau peri sa canzoni de de is cossus de suta. Cussa si dd'iat indità a Cesare, Efisio Farci, e fut benniu a bidda ca cussu ddi sciat, nd'iat leau unu cuadernu e pinna o lapis e si dd'iat totu indità cussu. Totu s'Ogliastra compora caddini, no est volebia cun Elini chi at tentu dannu in cudda perduta, Arzana puru nci tenet machini, C'ant sighiu in is cossus de suta. Bagadieddas ci funt a sa muta, non nci andat unu chena ndi portari, chena ndi portari non nci at unu, siat riccu o poberu acordau. Paulinu Urru cun Maria Fau funt prangendu sa mala fortuna, anca ddis fetat pagu a sa cumuna funt essias a tita caturau. Mal'apat de chini dda bogai ca no ddu ant a torrari a pensari, no ddu ant a torrari a pensari nincus, fairi cossus de cussa manera. Ti poddi grussu si ddu ponint sola furistera, po grandu fantasia o grandu lussu. Unu ritratu ndi scriu a sa costera, si a bidda nostra 'engiat sa fiera, Ciccia Verelli ndi dd'at a pigari. Ciccia Verelli pigat sa medalla e sa portat bastita a susu. Orrosa Piu ddis ponet batalla e is sorres a sustentu susu, a cussa nca dda sartiat de prus. Is fìgias de Murredda nd'ant dus si ddu ponint a cambiai pari. Is fìgias de Annesa Sorigoni, cussas puru si nd'ant cuncordau, feti ca no ddis praxit su cotoni, po cussu ant modellu cambiau. Su fundamentu est de peddi 'e angioni e a pilu 'e coa est intramau. No ddis obbidit a dda cutonari, a cutonari non bolit obbidiri, est tropu forti su pilu 'e coa. Totus funt disigendi a biri su chi portat asuta Orrosa Doa. Ciccia Farci ddu 'ogat a sa proa, si tenet sorte de ddu cuncordare, de ddu cuncordare tenet sorte, no dd'ant a narri mala passadita, sa 'ita, cussas ci funt incras sa poberita, su giponetto faint un'isport, in mesu nci ponint sa tita e ddis passat po cossu 'e costa. Cussa est sa moda chi ant in bidda nostra, in Pratza Argiosso dd'ant a nomenare, Ca dd'ant a nomenare in Pratza Argiosso ca no ant modellu cambiau interamente in cussu 'ixinau de pubblicare follos no orrosciu ca is butegheris mi dd'ant obrigau medas dd'ant afidu comporau in tempus de unu mese a ddu pagare a ddu pagare in tempus de unu mese is butegheris tenent arrexoni. Su bixinau 'e Santu Fisente est uniu pigandu determinu, is feminas de incuni unidamenti, passant a friscurant a su caminu, po s'orroba no iscint comenti, chi non nde ddis providit Balentinu, ddis narat a calare a mangasinu, a pramu a pramu nde ddis at a dare, de ddis dare s'orroba a pramu a pramu, comente lis at dadu su fueddu, totu a is titas ponent unu camu, is bagadias de 'Ixinaeddu a Pratza Argiosso ant fatu ricramu, acanta est Ciccia Mereu Marteddu, cussa ddu portat canudu nieddu, un'apertura chena incraeddare un'apertura e dda seriare in mediu unu frisca pirarva po mala sciagura, nc'est orruta in su dannu 'e Malepeu Bituroredda cosa no dda fura, no ddi scit atru feti issa cun Deus. Calicunu bene ddi sciant pagus. A ci dd'iat cantau puru unu certu Marunciu.